Дешархой дуьненан массо а маьӀӀера ала мегар долуш бу. Къаьсттина вайн нохчий бу, дозанал арахьа бехаш берш, тӀаккха Россин пачхьалкхехь бехаш берш, тӀаккха баккхий нах, къаьсттина дукха баккхий нах бу, тӀаккха кхене бахана нах бу, тӀаккха бераш ду нохчийн мотт Ӏамош. Муьлха халонаш хӀиттало шуна и Ӏамадеш мотт? Ас хьалха ма-аллара, ас Ӏамош берш баккхий нах бу, тӀаккха уьш шайн цхьацца белхашкахь нах бу, тӀаккха оцу маттана алсам хан яйа таро ца хуьлу церан. Цундела цхьа жимма оцу цӀахь хила безаш болу тӀехь ледарло яр нисло, вуьшта чӀогӀа баккхий кхиамаш схьабогӀуш бу. ХӀунда аьлча мотт хала бу, хала балахь а, кхета а кхета, тӀаккха кху базовый курсе, тӀаккха кхидӀа кӀоргера Ӏамор курс екъа ма яй хӀара курс, масийтта курс ма яй хӀокху сайт тӀехь. ТӀаккха оцу базовый курс чекхъяьккхича, оцу дешархочунна шен лаам дӀабийца хаьа, шен хаттар дала а хаьа, тӀаккха шена хетарг ала а хаьа, тӀаккха и базовый курс чекхъяьккхича дуккха хӀума Ӏема оцу дешархочун. ХӀоранна Ӏамар тайп-тайпана хуьлу, хӀунда аьлча цхьаволчо хӀума атта хьалоцу, тӀаккха вукхунна хьалацар ледара хуьлу, тӀаккха хӀора шен стагах доьзна ду-кх и. Аьлла, иштта эр дара ас. Ну, шозткъа занятие дӀаяьлча, коьрта хаамаш буй, ас хьалха ма-аллара, шен лаам бийца, тӀаккха шена луург хатта, и Ӏема.